si Ani-Ani. Ijak Ani-Ani, itelepon lôn poh 2 malam. Eunteuk kusepil bukti telepon lôn poh 2 malam. Jadi, itelepon lôn poh 2 malam, ikheun meunoe. "Halo, Cut Bul," ikheun meunan. "Halo, soe nyoe?" kupeugah lôn meunan kan. "Soe lôn?" kupeugah meunan. Meunoe jeuet, "Hai lôn si nyoe, si Ani-Ani lôn, Ani-Ani," kheun meunan. "Kon Putra?" kupeugah lôn meunan. "Putra, Putra Ani-Ani," kukheun meunan kan. "Ani-Ani soe Ani-Ani?" kupeugah lôn meunan. "Eh, lôn si Ani-Ani nyoe, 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 nyoe." Ka. Ani nyan kupeugah peue na. "Hai ka keupeue kah posting video saudara lôn?" "Soe saudara kah?" kukheun meunan. "Hai nyan ikah bèk lagèe nyan beuh kapeuék saudara lôn bak Instagram kah, kapeugah jih cuma bèk meunan tanyong malèe aneuk gob." Kutanyong, "Oh, rupa jih pancuri nyan saudara kah? Pancuri nyan saudara kah, rupa jih?" kukheun meunan. Ikheun meunan, "Pancuri nyan saudara kah?" Meunyoe memang pancuri nyan saudara kah, keupeue kayue jak keureuja bak kèe? Keupeue harus lakèe pai 50 ribèe? Keupeue harus payah ipeugah? Hai sineng pembantu nyan, iteumeung peugah kueh lom 5 kilo siuroe i rumoh lôn, kuiklan lom di kèe, dum nan bangai kèe, kuiklan lom, kuiklan, ka. Ikheun meunoe. "Nyan saudara lôn, nyan kapreh kah beuh kulapor pencemaran nama baik, pencemaran." "Urusan kah peue?" kutanyong, "Putra urusan kah?" kukheun meunan. "Iya han kuah ta, kan nyan saudara lôn." "Meunyo saudara kah, pakon han kabantu dari awai, keupeue payah jak meungemis-ngemis bak kèe lakèe keureuja?" kukheun meunan bak si Ani-Ani nyan. Alian hai peurumoh ureueng pungo kupeulén laju. Alian ikheun, "Ilakèe na sentimen, kupeugah ikah bèk kauroh kèe ya," kukheun meunan. "Ikah bèk kauroh lôn, kauroh lakoe keuh mantong." Hai watèe nyan tanyoe tapike jih wanita independen. Maka jih kukheun meunoe, "Bèk kauroh kèe, kauroh droe keuh mantong. Meumasalah droe keuh mantong, gohlom habéh peue kauroh kèe. Lakoe keuh mantong iteumeung meukawen ngon inong gura. Berarti kan ka itu'oh tingkat brok kah kiban." Kukheun lagèe nyan kèe, ka na jam urusan kèe keuh meunan. Isoe di jih, emang lagèe kah pakèk barang KW, pakèk meushopping, utang di mana-mana, ngakunya sosialita. Ka lheueh ka ureueng sentimen, berarti kan pungo jih. Boh jih ka eu kan pungo jih, ateueh kusepil nyoe, teuka eu bak TikTok beuh. Ilôn kupeugah haba hantom nyang hana bukti, kupeugah haba na bukti. Meunyo seandai jih jak meurumpok kèe kayue jak keunoe jih bak keudè kèe kayue jak. Kayue jak keunoe bak keudè kèe, meunyo iwoe hideh Meukah kayue jak keunoe ngat tapeuteupah urusan, bahkan u kantô polisi. U kantô polisi tajak ngat tapeuteupah urusan nyoe. Keucuali ilôn na kuak kheun keu jih phon, nyan 10 September, thèk brat 3 Juli 3 September, pokok jih na 2 buleuen sibeulom uroe raya, thèk brat teuingat kèe. Kubuktikan nyoe bak awak kah nyoe ka eu beuh soe salah phon, maka jih kèe bèk kaganggu. Ilôn ka lheueh peugah, ilôn hana payah kaganggu. Meunyo ureueng pungo nyoe bèk kaganggu, pungo untuk ureueng nyoe. Tiba-tiba baroesa 10 Oktober geubuka aib lé Tuhan. Bak tapike gaya sosialita. Allah tanyong. Bagi péng lom. Pat péng, ho pat péng lom, beutôi. Oh, dah ada lé péng tinggai. Bagi lom péng. Bapak sampuk. Hai, tapike tanyoe wanita independen jai that péng. Maka jih lôn hana kutu'oh-tu'oh, karena pakon. Hai, kuak pembenaran diri. Hana pi kuposting-posting bak HP, hana pi kupeugah-peugah bak HP, hana pi kuimro. Ban ka rhot baroesa sigoe. Hai, payah cok lulukisan, payah angkot dari rumoh. Hai, ka tu'oh awak kah di Usé. Ka tu'oh awak kah di Usé. Moi peugah peue, peugah lamé, tanyoe miseue ka salah, ta imron mantong. 3 minggu tapeugadôh akun-akun keudeh sibuleuen. Hai gob na bukti. Jak peugah teuk, lôn adak lagèe nyoe. Meunyo hana gata nyang ka meupasai item ngon lôn. Hai ka gata nyang tem, tanyoe ka tatem. Ci han tatem. Hai tem ci agam, nyoe ka tatem ka ijok péng. Eh, bang. Kan ka item di agam, na mantong ureueng agam. Ureueng agam adak dum hek-hek, bak peugah lom kok gura hi meunoe, hana level. Memang gura hi, tapi meunyoe ka na péng nyoe meunoe saboh koper geubi, nyang gura nèk tuha jeuet tari nyan ban ka bawa ka. Jadi meunyoe lôn, lôn hai nyang meupaké, kon ureueng meupaké, lôn na tong ka eu meupaké hinoe bak TikTok hana. Ka eu ureueng kheun-kheun keu lôn, na tong kupeureumeun, hana kupeureumeun. Cuma meunan ka rhot watèe jih, lheueh rhot keutipa tangga memang duro donya watèe jih. Hana cit. Lôn kan, nyoe, tanyoe jak Tanoh Suci keudeh, igoe geumeuratéb malam Jumat. Nyoe, deuh lom ék-ék noe. Orang nyoe ilée kirém lé netizen. Na kah awak kah ka, maka jih geupeugah, itanyoe memang ho nyang tak, walaupun ipeugah awak nyoe Cut Bul, itanyoe hideh Meukah Cut Bul kan jinoe hana lé, soe peugah hana? Soe peugah hana? Tanyoe keubiasaan tanyoe hinoe di, miseue di Aceh tanyoe keubiasaan lagèe nyan, keubiasaan hari-hari. Troh keudeh geupeudeuh Tuhan, cuman kon tanyoe nyang sadari, gob nyang kalon. Ku, na teuh malam Jumat nyang meupaké. Malam Jumat na keu awak kah? Hana. Dong kèe nyang bak khè kumeukat, lôn kumeukat, ubak kreh kumeukat, peuet lôn, hana sitroh tanoh suci kèe kualas. Na ka eu lôn kulas bak video, teuma-teuma ni lôn nyoe ka troh Meukah, lôn ka troh Meukah Mukarramah. Nyan pih ka lheueh kuteunak si Pajero. Icok video lôn jak peuék bak akun jih. Kiban cu, nyan nyoe peugah si Pajero teuma. Pakon cu Bu icok, kukheun bak jih, Bang Pajero, video-video lôn nyang na bak Instagram, nyang lôn kumeulakèe bak Raudhah, kumeulakèe bak Safa dan Marwah, karena hinan geuijabah doa, bèk neupeuék-peuék bak TikTok. Hana peue, ka lôn kupeuék ngon ék follower lôn, asai kupeuék ron sikai ék beuhareuem lôn, katanya bak Pajero. Meunyo hana peugah Pajero, meusi peugah Pajero hana, kujak kèe u rumoh ikot tanyong. Na putan. Kan si Pajero nyang peuék foto lôn, video lôn bak TikTok kan? Nyan ka peugah si Pajero, pakon nyang model-model nyan lôn hana ku kantong meurumpok pih hana mupeureumeun pih. Man nyoe kaya peugah-peugah keu kèe kupeugah cit. Awai na tong kuak keun-keun hana. Cut Bul nyoe kan ureueng nyang peuék konten khusus nyang meupaké gob ngat viral kon. Cut Bul nyoe adak hana ipeugah sapeue teutap viral. Hana payah ilôn, ilôn na seni Cut Bul nyoe, na seni. Ateueh ka peuleumah bukti beuh. Beuh, ka peuleumah bukti ka eu watèe ceumeucue, hai tanyong ilôn seandai jih na aneuk keumuen ku ceumeucue. Seandai jih na aneuk keumuen lôn ceumeucue bak keudè awak kah, ka tanyong Cut Bul nyan na aneuk keumuen kah kon. Hana ilôn aneuk keumuen ku pancuri. Nyoe Dian Yani watèe nyan jih meunoe meurasa bahwa na bang Leman jih likot jih. Jadi na bang Leman jih tujuan ni yak adu argumen ngon lôn, lheueh nyan teuk, yak lapor lôn, ka jak lapor. Ilôn bukti leungkap, iceumeucue. Sebentar. Sebentar. Trok bak kanot-kanot icue mantong ilôn na bukti. Nyan si Pajero nyang peuék. Makajih lôn hana beungèh. Ka hana. Nyoe Cut Bul nyoe, kau ureueng mita paké. Kon mita paké. Cut Bul nyoe mita paké, hai bungkôh pakèt. Kan nyang mita paké. Hana kèe gak mita péng haleue. Sayang aneuk-aneuk teupeue-peue nyang na tapajoh teuhareuem. Hai ilôn ngon buet-buet lagèe nyan. Ka eu ilôn netizen putai hana keu ngeulôn. Na ku abang hana.